Jakun maituran lamek tirabii birbiroken ka numalukagak kailikot barat arakok mo kanya di pulos maep-ep dagiti pungan agyaman kami iti di magatatan nga ayat ken suportayo kada kami sa pagdadugay kung mo magatatan. Makikita ka iti tagainap ko ngemjak pulos mapnek ko ayat ko numabalasyo ko kuman pasipiko nabayagan nga addaak di kasipay mo mailiwag unay genggabian ko baluden ka kuma kadagiti tagyan ko ken ibalik na to'y nalaos nga ilo ko kaya't kung amarin na nasamit nga agen mo Gagayem ken kakabsat kakayo ti inspirasyon mo. pangasim di mo kumalip-lipatan dagiti adu agkaring-karita pagbalinenta asarikat kita tapno tumipke tiayanayata mailiwag unay ken kabiag ko baluden ka kuma kada